Әйҙә инегеҙ, сәй эсәбеҙ. Зайнуллиндар түгел. Не, һеҙ ҙә перчатка тотоп нәмәкәй. Тоже поддон ташырға йөрөгән әле. Ай, конечно. Кит әле, ана әллә күпме мужиктарығыҙ бар ҙа һуң. Мужикларға знаешь, сколько лет? Сколько? Под 80 лет им всем. Әйме, һеҙҙең туғандарығыҙ? Ай, Э? әтәйем. Әй, шәп ни, ҡайҙа? Һин Галины беләһеңме? Кемде? Галины. Илшат. Беләм, ә. Минең кейәүем. Кругом Нуримандар мына. Ҡайҙа ҡарама, Нуримандар, между прочим. Беҙ Уфаны баҫып алғандар. Әйҙәгеҙ, инегеҙ, сәй эсеп сығабыҙ. Ниңә әйҙәгеҙ? Мин күстәнәс алып килмәйем. Ярай, миңә күстәнәс кәрәкме, нимә кәрәк? Самое главное. Миңә главное бер стакан һыу. Главное, ярай, әйҙә, сәй эсеп заварить әйҙәгеҙ. Правильно поставил. Лежа же надо друг на друга. О, Альберт наконец-то Сейчас покажу. не поддондарҙы һатҡан. Ай, һатҡан тип бушҡа биргән. Исемегеҙ кем һуң? Альбина. Сәй эсеп ултыралар, тик исемдәрен дә белмәгән. Альбина, Альбина апай мына килгән. Миңә баяғы әйтә. Беҙ бит башҡорттар шулай ти инде. Гостеприимныйҙар ти. Шунан һуң сәй һөт менән яһап биргән, һөт менән тигән. Әй, беҙ бит татарҙар шулай ти. Короче, Помесь. У меня внучка, знаешь, помесь. что говорит? Оказывается, помесь икән У алар. меня внучка, знаешь, что говорит? У нее мама русская, она там смесь белорусская, русская, короче. Мин, я, говорит, на татарка, башкирка и русская ты. Вот так. Ну, шулай инде. Ну, вот, шулай. Беҙҙең ҡартатай Вообще, тип- как удобно можно говорить. Бер татарҙар менән мин татар тип һөйләйһең, башҡорттар менән мин башҡорт тип һөйләйһең. Альберт уже бында туғандарын уже ҡоҙа булып сыҡтылар. Хәҙер, хәҙер еще, Альберт, хәҙер еще бер сәғәт һөйләшәгеҙ. Вообще родные вы окажетесь. А я когда блог-то ты открыла, я смотрю на мужа этого. Блин, лицо знакомое. А я же мент. Ага, У меня думаешь, что? фотографическая память. А, Я говорю: «Блин, где же я его видела, где же я его видела?» Сижу такая, думаю, думаю, думаю. А потом, как сказал, говорю, а. вместе гуляли, оказывается. Да вы что? Ну, видите, получается, я к ним на дискотеку приезжала на Вакульга. Алар уже, прикиньте, дуҫтар, уже хәҙер алар ҡоҙалар ғына түгел, они, оказывается, вместе еще в клубе тусили. Прикиньте. Вот, представляете? Альберт, һеҙ нимә клубта бергә тусить иткәнһегеҙ ҙә һуң? Белмәйем. Ну, да, он Альбина апай, короче, галош кейеп килгән, мына ҡарағыҙ. Шунан һуң бына теге спортивный кейем, перчаткалар алған булған, мына ҡарағыҙ. Сәсте лә потом тейәне лә. Альбина, Вон еще один поддон. Вон еще один поддон остался, забирайте. Что еще? Еще один оставили же, чё? Один только? Косякнули, один оставили. Ладно, пускай будет. До свидания. Ага. И вам освободили двор. Да. И ей будет хорошо, Да, наверное. и вам, и нам хорошо. Спасибо, до свидания. Пока. Подавляет рост более 200 видов паразитов, бактерий, грибков. Препятствует размножению гельминтов. Кстати, у меня гельминтов, наверное, много. Желчегонная, кстати, помогает. Ну, любой ваҡыт надо инде. Көнөнә бит, ана. Почему не написано? Как теперь мне знать, когда это пить? Ну, да, если это какая разница. А три штуки три раза в день было. И там обед вечер была ведь, нәмә яҙылып ҡуйған, рөхсәт три раза в день. Нимә, нимә, нимә? По три штуки три раза в день. Ну, а когда пить? Утром, Ну, в обед? уны утром обед кисенде три штуки было. Три раза в день. А подожди, а как мин вообще не могу разобраться? Сначала очищение кишечника эсәһең, быны эсеп бөткәс, быны эсәһең, что ли? Мин белмәйем. Или весь параллельно эсәһең? Белмәйем. Алло, Алло, Эльвина, привет! Привет, привет. Ҡара, бер нәмә генә һорайым да тиҙ генә. Ҡара әле, вот это мин алдым теге антипаразитарный комплекс. Наверное. Только не могу понять. Мына бында өс банка, очищение кишечника, шунан һуң антипаразитарная чистка, шунан һуң поддержка микрофлоры. Мин бөтәһен бергә сразу эсәмме? Весь өс банкаһында. Эскәс, эскәс, барығыҙ ҙа эсегеҙ. Әй, шулай кәрәкме? Я всей семьей надо пить, потому что семьяда береһендә булһа, у всех будет тыл. А, все, ладно, все, ладно. Ладно, рәхмәт. Ой, нормально? Ай, һәйбәт, һәйбәт, Аллаға шөкөр. Ладно, рәхмәт. Ладно, Давай. давай, пока-пока. Ага, пока-пока. Оказывается, иң тәүҙә эсәһең мына уны подготовительный этап. Мына ошо ниндәй баночканы эсеп бөткәс весь, шунан һуң идет мына второй этап. Антипаразитарная чистка. Ошоно эсеп бөткәс, самый последний, оказывается, эсәһең мына уны. Поддержка микрофлоры. Вот. Все. Ҡорттарыңды сығара ла, организм очищаться итә, и ни Аҙаҡ ҡорттар ҡая була. Унитазға төшөп китә ҡорттар. Башынан шул ҡорттар саҡлап вообще сиңдерә. Нимә? Һин былай оҡшап торалар инде. Нимәне оҡшап торған? Новость дня. Альберт наконец-то купил мне нимә пылесос. Китайский, китайский пылесос Альберт апҡайтып бирҙе миңә, дуҫтар. Называется Сокана. Сокон. Сокана называется. Супер. Прикиньте, какой-то китайский пылесос алған, әбәтәй. Потому что имеш, Альберт әйтә, хәҙер китайстар һәйбәт пылесостар сығаралар. Лучше, чем Samsung и Bosch ти. Всасываемость. Күпме тинең, Альберт, всасываемость? 600. Всасываемость 600 ти. Будет распаковка, тестирование, потом дуҫтар һеҙгә әйтәм. На самом деле был пылесос һәйбәтме, юҡмы. Это не реклама, дуҫтар. Һеҙ беләһегеҙ бит инде, сколько мин һораным пылесос Альберттан. Подожди, все что ли? Ну, ошолай выглядит, дуҫтар. Соҡана тигән пылесос. Обычный пылесос инде. Бына контейнеры, бында теге мусоросборник инде. Включатель, тәгәрмәстә, ручкаһы. Короче, все как обычно, как у всех пылесосов. Одинаковый. Один в один. Щетка. Берәү генә. Берәү генә, дуҫтар. Вот, представляете, обычно пылесостарҙа өс-дүрт щетка была. Ой, мне эта щетка не нравится, какая-то она слабенькая. Вообще еңел генә какой-то. Был момент һынып төшә, походу дела. Ну, ярай, давай, Китайцы. торба. Һин бит әйттең, китайстар хәҙер һәйбәт эшләй тип. Ну һин бит мощный һораның. Мощный минән кем беләм щетканы? Минән тотоп ҡарамайынса. Йоҡаҡ ҡына пластиктан эшләнгән. Такой слабенький очень. Цена такого пылесоса, Альберт, күпме тора? Не помню. 8. 8 тысяч. Samsung, который беҙ всегда ала инек, күпме тора? 10. 10, на 2000 дешевле. И вот сейчас посмотрим, да, как долго он будет работать, насколько его хватит и на самом деле ли он мощный. Окей. Регулировка шунда ғына. Провод әбәтәй. Ҡыҫҡа. Вот смотрите. Түгел, юҡа. Ну, ҡайҙа һуң до конца бына ҡайҙа? Сыҡмай башҡа. Все, это максимум. Прикиньте. Бына длина провода примерно сколько тут? 5 метров. 5 метров-то юҡ, ты чё? 3, 5 метров 4 метра где-то. Щетка неудобная. Ҡара! Ҡара! Дуҫтар, ҡарағыҙ! Ну, блин, китайский алмайҙар инде мощный пылесос һинең башы, блин. Альберт, ағасты хәҙер итә бит. Терелеп кенә киткән ағасымды, блин, хәҙер еще һындырып китәләр. Короче, дуҫтар, бында ни, беҙҙең для домика для гостей алып килделәр блоки. Вот. Дом будет строиться, здравствуйте, из шлакоблоков. Альберт, күпме менән алдың? 75. Бер штук, Ай. Һәйбәтме был блоктар? Средний. Ә нисек һәйбәт блок алманың? Более-менее нормальный инде, таба алмайым мин һәйбәтерәкне. Я не могу все-таки без выпечки. А һатып алһаң выпечканы барыбер алай тәмле булмай. Лучше мин үҙем бешереп ашайым. Кәбеҫтә пирожки һәм минеке вообще обалденный тәмле килеп сыға, между прочим. Бисмиллахиррахманиррахим. Хәҙер дөбөр шатыр эшләбеҙ кәбеҫтә пирожки, дуҫтар. А Рамиль не звонил? Нет, еще не звонил. Алло? Алло, я подъехала. А, да, сейчас этот, заходите. А там открытая калитка? Азалия, иди открой, пожалуйста. Ага, заходите. Короче, анда Лариса килгән, орешки килгән миңә. Здравствуйте. Здравствуйте. Ух ты, нифига себе! О, Полезно. Капец, какой тяжелый. Вот, короче, дуҫтар, как раз таки бына Лариса, вот, ошо сухофрукты, орешкаларҙы миңә доставлять итә. Представляете, өйгә хәҙәрем. О, нифига себе. Их не нужно уже мыть. Они мытые, сушеные. Вот ошондай орешкалар. Я вот эти кедровые орешки... Салатиком? Нет, у меня свекровь любит. А. Я их постоянно заказываю. А это Орешки что, у вас сейчас новая упаковка, да? Ну, они всегда разные, просто А, по да? цвету разненькие, да. А, прикольно. Я же, получается, с блогерами вообще с 17-го года работаю, когда еще даже понятия блогер не было. А, да? А Ну что, да. в 17 году блогеры были, что ли? Ну вот не было, они мне уже рекламировали. Ну, в смысле, это были просто люди, у которых там 400 человек подписчиков. А, ага. Понятно, понятно. У меня было 50, а у них 400. Я такая думаю, о, прикольно. Значит, они могут продать. 400, да? Мгм. Куватов центрҙа теге орешки же я еще до этого им отправляла же, помните, да? Который на ресепшн оставляли. Да. Ага. Они тоже там тренера такие попробовали и этот ссылку вашу взяли. Заказывать, говорит, будем. А, в магазине, говорит, берем, там, говорит, этот не то все равно. Вот это, говорит, понравилось. Где взяли? Говорит, они мне, я пришла, они мне ссылку забрали. Теге ваҡыт целый пакет апарҙым, эйе. Ай-яй. Они, короче, за неделю, что ли, ее кончали. Мин әйтәм, ҡайҙа иттегеҙ? Эй, шуға күстәнәскә апарҙым, бында күстәнәскә апарҙым. Мин әйтәм, нифига себе, мин әйтәм, үҙең аша. Да. Офигеть, мин һиңә нимә, күстәнәскә, что ли, орех ташыйым? Очень Вкусно, вкусно, так да. чебуреки. Ну, это Прям ешь прям. Можно есть. Можно есть, ешьте. Я 15 минут уже живая сижу, да? Я сижу уже нормально, да? Вообще бер нәмәгә иҫе китмәй. Вот, Лариса, я таким людям да завидую прямо. Я тоже. Я Они смотрю. такие спокойные. Да, я смотрю на них, да думаю, блин, как классно им живется ведь, а. Я тоже так. Зәки ағайҙың тыуған көнөнә телевизионный приставка алғайныҡ, дуҫтар. Шуны ни, алар установить никак не могут. Ну, ололар бит инде, с техникой не дружат. Шуға көн дә звониталар. Килеп ҡуйығыҙ әле, ҡасан киләгеҙ? YouTube ҡарағылары килә, походу дела. Шуға китеп барабыҙ. Һаумыһығыҙ! Полковник Бабыр ждет вас. Ваших распоряжений тигән. Әйбәт ничего, нормально исәнмесез. Больницаға барманығыҙ, что ли? Юҡ, ҡуй, сам ки. Ҡуй, больницаға түгел, һуҡырға барҙыҡ төшкә хәтле. Бассейн Юҡ. Эйе, ниҙә? Әйҙәгеҙ. Өлгөрмәнем, машина алып ҡуйып. Тәки регулярно йөрөйһөгөҙ шул бассейнға, Эйе. ҡалдырмайһығыҙ. Не, Ундай беҙҙең йәштәрҙең ялҡауы килә, һеҙ йөрөйһөгөҙ. Теге начальник уҙып булмай бит теге. Уже иртән 8-ҙә уже. Һыуың эс, давай сәйен эс, давай сәғәт 10-да китергә кәрәк, барып етергә кәрәк. Өс круг бирергә кәрәк, паркта. Әсәй, мин бассейнға йөрөнөм инде. Бер тын алырға бирмәй. Спокойно торорға бирмәй. Нишләп бында килдең? Давай йөҙ тип. Ә нишләп бында ҡуйығыҙ, әсәй, бына һиңә? Ну, кеше залға ҡуя инде быны. Юҡ, может, тигәндә Бына приставка ҡуйып бирә һәр Нигә? әгәр. В основном бит Зәки ағай залда ята бит инде. Мин залда ҡараймын, мин андай нәрсә ҡарамайым, андай нәрсә. Әбиңә кәрәк ул төрлө ниҙәр. Ни, һеҙ YouTube ҡарайғыҙ ҙа. Ҡуй уны. Лучше. Короче, Анда бында спор бәләкәй. итәләр. Зәки ағай әйтә, Бәләкәй. миңә залға ҡуйып бирегеҙ ти. Мин наоборот ҡуйма, миңә кәрәк. Әсәйҙең ни бында үҙенең кухняһында телевизор бар. Әсәй әйтә, юҡ, миңә ҡуйығыҙ уны ти, мин ҡарайым ти. Давай сразу, Альберт, Wi-Fi-ға түләп ҡуй сразу быларға. Басым, не. Зәки алып килә ниҙе договорҙы. Тейеп атыу. Әсәй, эконом итеп тота ла һүндерә шул Wi-Fi-ҙы. Усы ята нисек һүндерә? Әле беҙҙең теге былай интернет телефонда буға тотҡас. Бер ай түләйҙәр ҙә, бер ай интернетҡа түләмәйҙәр, эконом Юҡ, быяҡта итәләр. кино ҡарарға түләймен, нишләп түләмәйем? Түләп, түләбеҙ, потому что балалар килгәндә, Рәми бит ниҙә, уныға кәрәк. Ә беҙгә Ай. кәрәк түгел бит. Как Рәмил ҡайтып китһә, былар интернетты һүндерә балалар. Wi-Fi-ҙы. Үҙе сүнә бер айҙан һуң. Кәжә ҡоймағы, кәжә һөтөнән ойыртҡан ҡоймаҡ. Быны ҡапһаң телең йотаһың да бер ай һөйләшмәйһең. Бер ай һөйләшмәй. Әнә һуң теле кире үҫеп сыға ла. Так что, Тағын һатып алаһың да тағын йотаһың. короче, дуҫтар, если вы хотите, чтобы я не разговаривала, не орала, не кричала, как многие говорят, ҡаймаҡ ебәрегеҙ. Ҡыҙыма ҡоймаҡ, кәжә ҡоймағы бик һәйбәт була. Чтобы ул аҡырмаһын өсөн. Радик Юлъяҡшин да инде. Ҡысҡырып һөйләй. Это моя фишка ҡысҡырып һөйләргә, чтобы Вроде бы анда теге шумный түгел. Чтоб бөтәһе лә ишетһендәр мин нимә һөйләгәнде. Чтоб артистәрҙе генә тыңламаһындар, мине лә тыңла. Мин дә артист. Килеп ҡысҡырып һөйләмәй. Баштары ҡатып бөткәндер инде. Зато они запомнили меня на всю жизнь. Вот смотрите, это маленький уголок Атоми. Әсәй что пьет? Атоми Псюлинхуск какой-то. Шунан һуң Атоми Аляска Омега эсә. Шунан һуң Атоми әллә нимәкәй. Сенсилек какой-то она сәскәй. Шунан һуң был нимә әле ул? Был бирулибин. Аяҡ витамин Б. Бирулибин какой-то. Былар нимәләр белмәйем, короче. Ай, Атоминың даже кофеһын эсә, представляете? Ай, Зәки ағай эсә. Был осиная кора. Был нимә ул? Женьшень 60 штук ике ай эсергә. Зәки ағай будет уже пить женьшень уже. Начинать. Японса сүләрсә башларға шуны эсәбеҙ. Та ҡаймаҡ ашай, кәзә ҡаймағы. Кәзә һөтөнән. Тик апаң алып килгән ни? Чебурек кисәрәк. Ничего себе. Прикольный ғына бә. Әйе. Был жирный микән? Нисек икән? Нормально. М. Самый. Күрше кәзә һөтөнән дә ҡаймаҡ эшләй икән. Сыворот, менә бу сыворотка ни? Был кәзә һөтөнән. Әй, бар да кәзә, да кәзә генә. Ана теге әле ашап утырасың ба? Шу шуның сөзгәннән соң калган суы. Ә уны нимәгә эсәләр? Главный врачка обращаться итәбез. Фәридә, нәрсәдән эчәр моны? Бауырдан. Әсәй, әсәй Мясниковтың замы. Короче, ливердан бөтен ашказанда эчтә. Теге ваҡыт, короче, әсәй һөйләгән һалғайным. Мясников шулай тип әйтә, Мясников былай тип әйтә тип һалғайным бит инде. Шунан хәҙер ни аптекала эшләгән фармацевттар яҙалар. Килеп тороп шул әбейҙәр ти, киләләр ҙә ти, аптекаға ти, теңкәне ҡороталар. Ана Мясников шулай тип әйткәйне, шул дарыуҙы бирегеҙ, Мясников былай тип әйткәйне, шул үләнде бирегеҙ тип теңкәне ҡороталар ти. Әсәйҙең подружкаһы Гүзәл апай, дуҫтар, әпкилгән әсәйгә күстәнәскә бына чебуреки из мяты. Представляете, ашағанығыҙ бармы чебуреки из мяты? Хәҙер будем дегустировать. Бына, өҫтөнә һалғанда мята. А күкәй күренмәй ул ерҙә? Бар микән? Ҡалай ҡыҙыҡ ул. Странно. Юк, аның бер партиясе мята белән, шундай берсе мята белән генә, по-моему. Был нәрсә мята ғына. Күкәй күренмәй. Син әлбәттә мята белән генә. Ҡалай ҡыҙыҡ. Клавиатура. Сез ни белән управляете, окейга басасыз, допустим, каждый буква, цифрага буква әйтәсез дә. Кино тип алған мин хәҙер. Ну, кино ди. Әйе, өйрәтәм нисек нитергә. Аҫтына дренаж һалаһың тине. Ана таш, щебенка. Аҫтына һалығыҙ. Ә тегене беҙ алай ултыртманыҡ та. Кирәк. Ну шулай шул беҙ улай ултыртманыҡ. Кирәк, кирәкме? Специалист Анда әйтте, кәрәкмәй кирәкме тимә. специалист? Зәки ағаны бер курс уҡығанын иде. Дренаж һалығы. Ну шул Өченче булһын курстан тине. ташладым. Шуның өҫтөнә ни навоз һалығыҙ тине. Шуны алар Садоводческий питание кәрәкмәй. университет. Сельхозтехникум. Ә, сельхоз. Аксеновский. Навоз һалығыҙ ҙа тине. Шуның Аксеновский. генә ер, и всё. Аңланың? Аңланым. Дренаж, ай шул щебенка. Ҡайҙа навоз биреп ҡайтарайыҡ? Навозын күтәреп йөрмәй. Ә, үзләре тышарлар. Ишеттеңме? Ярай, рәхмәт. Бәләкәй биҙрәгә һалып бирәм. Ярай, ярай, әйҙә ҡайтабыҙ навоз. Эйе. Әйе, һеҙ ҡайҙан навоз алдығыҙ? Не, Беҙ ауылдан без алып килдек. ауылдан үзен алып килдек. Һеҙҙә үҙҙәре тысырҙар. Әллә һеҙҙә Зәки специалист күберәк белә. Ул Аксеновский сельхозтехникумда уҡыған. Өсөнсө курста ташлаған. Так что ул күберәк белә шимәсә. Ай, Алла. Не, һин навоз ҡайҙан алаһың? Әйҙә. Ә Зәки ағай китте, әйҙә мин помогать итәм, нишләргә? Бына шуны. А? Просто һеҙҙең навоз тоҡтар ятам. Нисек Эйе. Ҡайҙан алып киләһең? Бир. Ниҙән алып килгән? Шишмәнән. Шишмәнән? Ҡалай кәрәкмәй, ваҡлап ошо һыу менән. Никогда в жизни не думала, что, дуҫтар, буду навоз брать у кого-то. Вот ҡыҙыҡ донъя. Ошолайтып һалһағыҙ аҫтына. Шуны ҡара еренә ошо бутап-бутап һыу ҡойоп. Ага. Ҡара ерме обязательно бутап һалыр кәрәк. Шул ҡатнаштырған өҫтөнә ҡара ер һалаң, короче, ошоно һалаң, шуны ҡара ер һалаң. Ҡалай был навоз матур ҙа. Эйе, вообще. Ул навоз, Шишмәнән алып килдек. был навозға ла оҡшамаған. Перегной инде. Уже уже готовый инде. А, был перегной. Готовый бит инде. Ярай булған беҙгә әйтә ошо. Әсәй миңә күстәнәскә буҡ бирҙе, дуҫтар. Көл, еще көл бирәм ти. Представляешь, әсәй ошо әйтә, алып ҡайтып бар күстәнәскә буҡ менән көл. Уйламаған инем. Һин бит миңә еще ошоно бирәм тигән әсәй. Нимәне? Ошо йыуаны ҡаҙып. Ултырттығыҙ ҙа һәм? Еще ултыртам ти. Мне жалко, что. Юҡ, жалко түгел. Һин бит айырып әлләмәкәй ултыртыр кәрәк тине. Ярай, үҙебеҙ барғанда апарыр. А то апарһың. Ана әйтһең бәләкәйҙәрең күптә һуң. Эйе. Или минекен айырып ултыртаһыңмы? Бына уны вообще ныҡ ҙур үҫкән дә, зачем миңә ундай ҙур? Эйе, эйе, шуны бүлер кәрәк. Ай, бүл дә миңә алып кил. Ярай, алып барыр. Әсәй еще дуҫтар жасмин ултыртҡан. Бына бында үләндәр тапам. Ярай. Балғыт үлән. Эй, ана сөгөлдөрөн тапам. Ҡайҙа? Ой, блин, сөгөлдөрҙө тапҡан, ғәфү итегеҙ. Еҫкәле еҫе. Ҡайҙа? Бына. Ҡалай тәмле. Ана ҡырмыҫҡа китмән ҡырмыҫҡа булып. Нимә? Ҡара инде матур. Не, беҙҙә жасмин үҫә, что ли? Нисә үҫәсе? Сәйгә һалһаң вообще тәмле була. Әйме, жасминды. Әй, мына беҙҙең инәлек. Шу инәлек. Бу инәлек тигән. Бында атлап йөрөргә урын да юҡ, весь бөтөн ерҙә үлән. Әсәй, иң ҙур сөгөлдөрөмдө тапап сығып китте. Ти. Опа. Весь маҡтанып сыҡты әсәй. Сәскәләрен күрһәтеп. Ә, минең сәскәләр әҙ ул, кешенең вообще ҡайберҙәрен инһә. Евро еткән мына һиңә. Сәскәләр. Дожили до такого возраста, что күстәнәскә буҡ менән көл алабыҙ. Мин йәш саҡта ГАИҙа эшләнем. Мин оптыр идем. Мин һирәк кенә машина туҡтаттым да. Мин әйтәм, ниндәй машинағыҙҙа иш сыға? Не, буҡ алдыҡ тип, тирес алдыҡ тип әйтәләр. Мин алдым, оптыр идем. Әйтәм, нәрсә кеше? Ә хәҙер үҙем 70-кә еткәс. Теге, мына машинадан барып. Буҡ тейеп ҡайта. 15 ҡапсыҡ буҡ тейеп. Ярай, пока. Рәхмәт, рәхмәт, пока. Ҡарағыҙ, минең сәсемдә жасмин. Как я вас. Матур бар,